sibh gu prògram a trì. Welcome to programme 3 of Speaking Our Language. In this programme, we'll be looking at how to say where you live and give your address in Gaelic. Today, I'm in Edinburgh for a bit of sightseeing. Ceart ma-thà. Right then. If you want to ask someone where they live, you say, Càit a bheil sibh a' fuireach? Càit a bheil sibh a' fuireach? Hello. Hello. Càit a bheil sibh a' fuireach? Dùn Èideann. Hello. Hello. Càit a bheil sibh a' fuireach? Dùn Èideann. Hello. Càit a bheil sibh a' fuireach? Dùn Èideann. Everyone seems to come from Dùn Èideann, Edinburgh. Dùn Èideann. Hello. Càit a bheil sibh a' fuireach? Paddington. Hello. Càit a bheil sibh a' fuireach? Glaschu. Gabh mo leisgeul, càit a bheil sibh a' fuireach? Dùn Èideann. Càit a bheil sibh a' fuireach? Càit a bheil sibh a' fuireach? Where do you live? Càit a bheil sibh a' fuireach? That last time the interviewer said, "Gabh mo leisgeul," excuse me, gabh mo leisgeul. And we'll be hearing that again a little later. Look out too for the name Glaschu, Glasgow. Glaschu. Hello. Gabh mo leisgeul, càit a bheil sibh a' fuireach? Glaschu. Hello, càit a bheil sibh a' fuireach? Glaschu. Hello, càit a bheil sibh a' fuireach? Grangemouth. Gabh mo leisgeul, càit a bheil sibh a' fuireach? Dùn Èideann. Glaschu, Glasgow, and Dùn Èideann, Edinburgh. Here are some other Gaelic names. Peairt. Peairt. Dùn Dè. Dùn Dè. Sruighlea. Sruighlea. Càit a bheil sibh a' fuireach? Sruighlea. Càit a bheil sibh a' fuireach? Peairt. Càit a bheil sibh a' fuireach? Dùn Dè. Gabh mo leisgeul. Càit a bheil sibh a' fuireach? Rathad Windsor, Glaschu. Tapadh leibh. Rathad Windsor, Windsor Road. Listen again. Gabh mo leisgeul. Càit a bheil sibh a' fuireach? Rathad Windsor, Glaschu. Tapadh leibh. Rathad, road, rathad, and sràid, street, are both common words. Sràid a' Bhanca. Rathad na Pàirce. Rathad na Slignich. Sràid a' Phrionnsa. Rathad a' Mhànais. Rathad Granton. Sràid Montague. Gabh mo leisgeul, càit a bheil sibh a' fuireach? Dùn Èideann. Càit ann an Dùn Èideann? Sràid Parkside. Tapadh leibh. Hello. Gabh mo leisgeul, càit a bheil sibh a' fuireach? Glaschu. Càit ann an Glaschu? Rathad Victoria. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Gabh mo leisgeul. Gabh mo leisgeul. Excuse me. Gabh mo leisgeul. And the interviewer asked, càit ann an Glaschu? Where in Glasgow? Càit ann an Glaschu? Listen again. Càit ann an Dùn Èideann? Sràid Parkside. Tapadh leibh. Càit ann an Glaschu? Rathad Victoria. Princes Street, Sràid a' Phrionnsa. Sràid a' Phrionnsa, Dùn Èideann. And the word for address is seòladh. Seòladh. Listen to these people giving their addresses. Madainn mhath. Madainn mhath. Màiri NicAsgaill. Seòladh? Rathad Hamilton. Eòin Caimbeul. Dè an seòladh a th' agaibh? Eòin. Sràid Kelvingrove. Seonag NicCaimbeul. Seonag NicCaimbeul. Dè an seòladh a th' agaibh? Rathad Bearaig. Tapadh leibh. Dè an seòladh a th' agaibh? Dè an seòladh a th' agaibh? What's your address? Dè an seòladh a th' agaibh? Dè an seòladh a th' agaibh? Listen again. Madainn mhath. Madainn mhath. Seumas Caimbeul. Dè an seòladh a th' agaibh? Rathad Hamilton. Eòin Caimbeul. Dè an seòladh a th' agaibh? Eòin. Sràid Kelvingrove. Seonag NicCaimbeul. Seonag NicCaimbeul. Dè an seòladh a th' agaibh? Rathad Bearaig. Tapadh leibh. Dè an t-ainm a th' oirbh? Dòmhnall MacAmhlaigh. Dè an seòladh a th' agaibh? 3 Rathad na Pàirc. 3 Rathad na Pàirc, glè mhath. 3 Rathad na Pàirc, 3 Park Road. Listen out for the numbers used in the following situations. Dè an t-ainm a th' oirbh? Gardner. Agus dè an seòladh a th' agaibh? 1 Rathad Dhùn Èideann. 1 Rathad Dhùn Èideann. Nì mise beag. Aig 4 uairean, ma-thà. Agus dè an seòladh a th' agaibh? 4 Sràid Milton. 4 Sràid Milton. Glè mhath, tapadh leibh. Tìoraidh. Ò, dè an seòladh a th' agaibh? 2 Rathad an Loch. 2 Rathad an Loch. Ok, ma-thà, tìoraidh. Tìoraidh. 2 Rathad an Loch. 2 Rathad an Loch. 2 Rathad an Loch. 2 Loch Road. Aon, aon, dhà, dhà, trì, trì, ceithir, ceithir. Listen to those numbers again. Dè an t-ainm a th' oirbh? Gardner. Agus dè an seòladh a th' agaibh? 1 Rathad Dhùn Èideann. 1 Rathad Dhùn Èideann. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh. Ò, dè an seòladh a th' agaibh? 2 Rathad an Loch. 2 Rathad an Loch. Ok, ma-thà, tìoraidh. Tìoraidh. 2 Rathad an Loch. 2 Rathad an Loch. Dè an t-ainm a th' oirbh? Dòmhnall MacAmhlaigh. Dè an seòladh a th' agaibh? 3 Rathad na Pàirc. 3 Rathad na Pàirc, glè mhath. 4 Sràid Mhilton. 4 Sràid Mhilton. Time now to visit the MacLeods in our drama Aig an Taigh, At Home. Look out for phone numbers and the numbers neoni, nil or zero, neoni, and còig, five, còig. Iain? Ò, gabh mo leisgeul. MacLeòid, 5 Rathad Srath Pholg, Glaschu. Tìgear! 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 Dollar. Gu dearbh, tha poileas New York gan cleachdadh mar-thà. Còig a tha fios leis gach buailidh a tha càraichean a' fàgail às an dèidh. Ann am baile mòr Ameireagaidh an-dràsta, nach e seo freagairt na cùise? Ceart ma-thà, ainm? Tìgear. Tìgear? Gabh mo leisgeul. MacLeod. Mr and Mrs MacLeod. Tapadh leibh. Agus dè an seòladh a th' agaibh air Rathad Srath Pholg? 5. 5 Rathad Srath Pholg, Glaschu. 5 Rathad Srath Pholg, Glaschu. Agus dè an àireamh fòn a th' agaibh? An àireamh fòn. 2, 4, 3. 2, 4, 3. Ò, gabh mo leisgeul. Iain. 2, 4, 3, 2, 4, 3, 2, 4, 3, 4, 0, 0, 1. Tapadh leibh. Tìoraidh. Dè an àireamh fòn a th' agaibh? Dè an àireamh fòn a th' agaibh? What's your phone number? Dè an àireamh fòn a th' agaibh? Taigh, house. An taigh agam, my house. An taigh agam. Look out also for àireamh fòn, phone number, and the question, dè an àireamh fòn a th' agaibh? What's your phone number? Agus dè an àireamh fòn a th' agaibh? An àireamh fòn. 2, 4, 3. 2, 4, 3. Ò, gabh mo leisgeul. Iain. 2, 4, 3, 2, 4, 3. 2, 4, 3, 4, 0, 0, 1. Tapadh leibh. Tìoraidh. Na cùise. Bha còmhstri air an t-seachdain-sa ann an Glaschu. Càite? Càite? Ah? Agus dè an àireamh fòn a th' agaibh? Port Rìgh, 2, 5, 5, 3. 2, 5, 5, 3. Ceart ma-thà. Tapadh leibh. 3, 3, 2, 0, 4, 4, 1. 3, 3, 2, 0, 4, 4, 1. Hello. Hello, Alasdair. How many of these numbers do you remember? Neoni. Neoni. Aon. Aon. Dhà. Dhà. Trì. Trì. Ceithir. Ceithir. Còig. Your turn now. What numbers are being suggested? Neoni. Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Còig. Well, it's time for me to be getting back to where I live, Glaschu, Glasgow. And in the next programme, we'll be looking at where we come from and what languages we speak. Until then, mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to: Càit a bheil sibh a' fuireach? Càit a bheil sibh a' fuireach? Gabh mo leisgeul. Gabh mo leisgeul. Dè an seòladh a th' agaibh? Dè an seòladh a th' agaibh? Dè an àireamh fòn a th' agaibh? Dè an àireamh fòn a th' agaibh? Neoni. Neoni. Aon. Aon. Dhà. Dhà. Trì. Trì. Ceithir. Ceithir. Còig. Còig.